Eganga yaito enene neri ng'a nyowe mbono iga ntobwate esida enene na egetii giaito kia nyama nkerarosiwe. Naki torasabe toroserigwe egetii onye ntorabaorokie ntoketagete? Raibo? Erasima abachesachi batoke bagoaka omopira tomanye gotimanda egetii. Notimande egetii otabwati abachesachi? Naki eki nateba ng'a tiga bonsi pi baimoke bachake goaka omopira, erinde tokoenda naende tokobeka ekina gose naende egetii totagete, tobwate egetii togokora ki? Togoakera omopi omopira. Tochi gosaba egento totari gokora ki? Totari gokora egasi. Eh, nyowe ecounty erarigererie na chibesa echi tokoenana, ah, etari priority. Ase engencho tobwate abachesachi bagokora ki? Bagoaka. Tomaete ng'a chipara chiaito nchire goeteka. Tomaete chisukuru nkoigorwa chire, naende abana baito ngosumbuka bare koirana chisukuru. Egento nkeri ng'a tiga tobua tonyare gotema gokonyana ase tokonyara. Toche ase oboamo, kera toroche omongwana oyo IEBC ntoche gose ngotware bwango iga. Naki rende ase eserekari eria ase ecounty toyeike ang'e tobatebi naki abanyamayana barabwo batagete ekia. Narora mbarete ebirakita rogoro aria ne chirori bagateba ng'a okorora bare chipara, na inche nao ngonya kominyoka aria kera rituko konya kobasaba naki kera engaki eria ende baye nkoronche chipara intwe nembe igo batoreterete egari Kanani echieri. Ntwarete ripara ende yonsi. Nekeene ase oborimo, tari ekeene? Naki ndete engaki eye bono ki bagochia koronya chipara, na barabwo batware amaabera ase engencho twabeire engaki eye totabwati MCA, naende ntobwati para, bache bachakere chipara echi ase intwe omoika erinde abang'ina banyare goika echiro koira amagena abo. Tari koba buya igo? Niba amang'ina amang'ina ba omong'ina agosoka namagena achie gochenchia anyore echumbi ategeire para, tari gosoka. Abamura baito be chipikipiki mbabwati ase bagoetera, konya baiyeire abang'ina nse, mara goakerwa esimi ng'a omonto oumeire okogoro ase engencho chipara chitari chingiya. Tiga Nyasae atobwatie atosenie ase oboamo. Nafurahi sana sababu ya Manyanja kazi anatupea, sababu watoto kama iko nyumbani watamaliza mahindi, kama ukiangalia hivi watamaliza mahindi kwa, kwa hivyo unatuletea mwatara mzuri sana, kazi tumepata, watoto wanacheza hapa kama walikuwa nyumbani tafadhali walikuwa watasumbua wazazi, wengine wataweza kuharibu hata ng'ombe hata kuku. Kwa hivyo asante sana kwa vijana wetu sio waharibu, ni waharibu. Uh, maneno ya defilement na dismissal ya kwamba nyinyi ni vijana watu wazuri, vijana mnafanya kazi nzuri, mnaenda kucheza mpira ili kesho muwe head. Unajua mimi nilicheza mpira for 45 years, sasa I'm 77 so nawaambia muendelee kucheza mpira, muwe na nidhamu among yourselves, ndio mtakuwa vijana wa kesho na viongozi wa kesho. Sasa mheshimiwa amekuja hapa, nimemwambia leo atawasaidia, na hii tournament iendelee kila mwaka.